Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Nagadal iti tangatang pakasaknan iti pagtaingan, pagbiyagan, salunat kanda dumapay a pakasaknan dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Serbisyo publiko ang mangidanon ken mangipalawag kadagiti impormasyon ken dakwat ti panagsukisok ang mangiturong iti panakaitag-ay ti panagbiag dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagadalan ken rangtay dagiti umili a dumanon iti Mariano Marcos State University ken da dumapay nga ahensya ti gobyerno. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Manggigan oras ti alas 12 papanalauna iti Malem, Miyerkules ken Biyernes iti DWF BAM 954 Radyo Pilipinas Lawag. Alas 11 agpapan alas 12 iti Aldaw ti Martes ken Huwebes iti DWNI-FM 91.1 Radyo Caruba Burgos. Ken alas 5 agpapan alas 6 ti Bigat ti Huwebes ken Sabado iti DWCI-FM 105.1 Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagbibinuligan nga idanon kada kayo ti Mariano Marcos State University Extension Directorate, Research and Development, nagduduma a Kolehiyo di Universidad, Gender and Development, Ilocos Agriculture Aquatic Resources Research and Development Consortium, Provincial ken Local Government Units sa Ilocos Norte, ken dagiti estasyon ti radyo, DWFB Radyo Pilipinas Lawag, DWNI Radyo Caruba Burgos, ken ti DWCI Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Nimbag na aldaw tayo manina po, nimbag nga oras tayo amin sa nga pada. Kablaawan da kayam amin, iti dahil may kalimapulo keto pataparang, iti programa tayo Eskwela iti tangatang, iti agtultuloy po panangidanon tayo kadagiti nagdudo mga impormasyon, teknolohiya, pakasik na po iti pagtingan, pagbiyagan, salon at kenda dumapay. Sapaya po, tanapya kayam amin tayo kunami, si pipiaken si kakaradkad naman pay ado dagiti paspasaran iti agdama apo. Relax lang po tayo, huwag ma-stress. Aramidan talatel dagiti pagrebangan tayo apo maki pagmaysa tayo iti panakasalaknib ti komunidad kasamitan iti bagbagi tayo apo sumuro tayo kadagitay protocols tapno iti kastakat awan iti rason no apay nga datayo ket maapektaran wenno agsagrap kadagitoy nga agdamang paspasaran iti agdama apo. Okay? Teko namin na po, awisin da kayo, agtultuloy nga panaggadal tayo iti tangatang, kadagiti nagdudo mga impormasyon nga idanon tayo, babaen kadagiti eksperto tayo, manipod iti Mariano Marcos State University. Our partners from the local government unit, once again, thank you kadagiti amin nga suporta panarabay iti agtultuloy paningidanon tayo iti programa tayo. Mariano Marcos State University tinaken kabsat chummersigan nyo iti agtultuloy metapan narabay iti presidente tayo Dr. Shirley C. Agrupis ken kablaawan tayo metapo digiti so amin nga kakadwa tayo nga agserserbi iti Mariano Marcos State University including our Director for Extension Dr. Aris Reynold V. Cahigal. Iti stasyon, transmitter site, kadwa tayo po ni Kabayan Janubien. Iti studio ni Kabayan Mayla Gawiran. Kasamitin na po iti panarabay, iti station manager tayo, Ma'am Selipas. Once again, may isang oras ngayon tayo panagdadanggay iti programa tayo, Eskwela iti tangatang. Tayo basita po, itay napan wenno napalabas nga panagdadanggay tayo iti programa ket nangigan tayo ni Prof. Charlie Batin. Manipod iti College of Agriculture, Food and Sustainable Development, particularly apo iti
Forestry Department pakasek na po iti teknolohiya pulse per year when papay technology. Deti ket may isa nga sistema tapno iti kasta may rehabilitate iti pan nakamanehar wenno pan nakapabaro ken pan nakapasaya at ti wagas ti panagputol iti kawayan. Babayan iti dati nga wagas kakabsat nangiganyo masigurado ti pan nakatunoy ti produksyon ti dekalidad arabong kang runa nakadagiti nga tiyempo nga nangina iti rabong mangted iti nayon nga pagbiag iti pamilya. Ken syempre healthy food para iti para kada tayo amin. Ken syempre dagiti maaramata po iti proseso wenno panagaramid kadagiti nagdudu mga furnitures para lako dagiti pagaramid ti pagbalay ken da dumapay souvenir items apo. So napintas no dalusan tayo apo iti aglawlaw ti kinawayanan tayo ikatan tayo amin dagiti natnatay dagiti burawit sisiit dagiti haanon nga agserbi apo tapno iti kastakat napinpintas ti dakkel dagiti mula tayo nga kawayan ken syempre apo akot no napintas na dalos daytoy kawayan tayo hantayo nga yamamak nga adda iti agbalay nga ulog wenno dagiti bao nga mabalin nga mangdadael kadagiti kakawayanan tayo apo ket kunana markaan tayo dagiti kawayan tayo dagiti agtawon iti maysa duwa tallo tapno iti kasaket ammo tayo na anat umuna ken maud-uding pukanan tayo kakabsat. Okay? So, very simple. Dagiti nailawlawag na. Ken syempre, no, kasapulan nga padanuman when no ikan mat iti abono dagiti mula tayo apo tapno iti kas na pinpintas iti pan nakamanehar na aramidan tayo amin kakabsat tapno iti kas taket ad-ado iti maipaay na nga pagsayaatan when no ited na nga pakaaramatan tayo gagayem ken kakabsat mi. Ladot obra ko na tayo apong no ada tiyempo tayo mabalin nga dalusan tayo dagiti kinawayanan tayo ket no adda dagiti interested nga agpa-assist iti Mariano Marcos State University babaen kadati nga teknolohiyaan kayo agalumi imapo nga umasidag iti MMSU ta intayo i-link apo kadagiti agencies ken in relation to this kadagiti nga iti agsasaruno apo nga aldaw idi kalman na isayangkat deti launching apo deti bamboo demonstration farm ken rehabilitation iti barangay Kamandingan iti syudad ti Batak nga nagatendaran apo iti madaydayaw nga gobernador iti probinsya tayo nga Ilocos Norte including the mayors of the city of Batak ni Mayor Chua kastamiten apo iti Ilite Sarat ano pa dagiti daddo mga areas covered apo deti nga proyekto ken isudan tumet apo iti sumarsarunupay nga pakaisayangkatan iti launching activities. Ken syempre deti ket in daulwan apo iti Provincial Government of Ilocos Norte through the Office of the Provincial Agriculture wen upag ken Kastameten Environment and Natural Resources Office when enro in cooperation iti Mariano Marcos State University. DJ initial phase na apo DJ project kat kang runaan nga gagam na is to assist farmers through a cash for work scheme which provides DJ additional source of income especially kada iti nga panawen iti pandemya. Kit again, the launching was attended by the Governor of Ilocos Norte, mayors of Paway, Sarat, Ma'am Norma Lagmay from the OPAG, including the GT staff, bamboo farmer beneficiaries, ken bamboo enthusiast, iti probinsya tayong Ilocos Norte. Ket paset deti launching apo ket deti pan naka-i-discuss apo deti technology, wenno teknolohiya pakasiknan iti rehabilitation. So, tekunak na dagiti interesado apo nga agpa-assist to rehabilitate dagiti kakawayanan tayo tapno iti kasakat mas agbalin nga productive agsurat kayo laang iti President iti Mariano Marcos State University Dr. Shirley C. Agrupis.
topiko met iti dating aldaw ngayon tayo pagsasaritaan gagayem ken kakabsat ket pakasegnan apo iti bio-intensive gardening babaen ken ni Miss Marisa Atis manipod iti ki Research and Development Directorate ken isu na apo iti agdama nga project leader deti agdama nga isa-isayang kat ti MMSU with the Ilocos Agriculture, Aquatic Resources and Research and Development with funding assistance from PICARD ken dagiti kang runaan apong beneficiaries kata for elementary schools iti siyudad ti Batak. So, manarimaan, iti implementasyon na apo, iti panagmula iti natnatong, dito yung nga proyekto ngamin to sustain, to provide healthy food, healthy vegetables para iti pamilya involving dagitay agad-adal apo iti elementarya. So, at early age, napintas na maisuro dagitay ubing apo nga agpatubo when agmula ka dagiti natnatang para iti agserbi iti pamilya. And at the same time no adu iti maited na ta saan amin nga makonsume ti pamilya mabalin apo na pintas nga mangted iti additional source of income mabalin met nga i-share tayo kadagiti karuba tayo teko na tayon kang corona na kadagiti nga tiyempo nga narigat apo iti mapan makitsenda nga kunada. So nga dumngeg tayo apo no ana digitay pakasiknan apo iti bio-intensive gardening ana digitay mabalin tayo nga aramidan tapno iti kasta kat mangted iti additional when no healthy food para iti pamilya. Psst, oy! Oo, ikaw nga. Sure ka ba sa inihahanda mong pagkain para sa iyong pamilya? Ligtas ba ito sa nakalalasong kemikal na maaaring makasama sa kalusugan nila? O ayan, napaisip ka tuloy. Huwag ka nang mag-alala, sapagkat itinataguyod na ngayon ng Department of Agriculture ang mga programa para sa organikong pagsasaka. Ito ay ang paggamit ng mga natural o walang kemikal na pamamaraan sa pagsasaka, paghahayupan at maging sa mga palaisdaan. Dito, nakakasiguro kang ligtas kainin ang bawat prutas, gulay, isda at karne. Nakakatulong pa ito sa pangangalaga ng kalikasan sa hindi paggamit ng synthetic na abono at pestisidyo. Sa organikong pagsasaka, sure na sure kang chemical-free, worry-free ang bawat hain sa mesa, at environment-friendly pa. Sige ha, tulungan mo akong ibalita sa iba ang organikong pagsasaka. Totoo bang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasangwanan na po iti tupiko announcements, reminders. Okay, dati Rice Paddy Art, may kapat nga Rice Paddy Art iti MMSU soon mabalinton apo nga bisitaan apo. Dagitay when no deti kang runaan nga na i-feature is the late Mariano Marcos. Instrumento apo iti panaka ipasdak iti Mariano Marcos State University. Okay? So, sapay agkikita tayo to apo no saan? Virtual, okay naman. Soon, agipos kami to apo ka DJ Rupa nga na-feature. Iti sangwanan ti administration building, additional gagam dating programa when no dating proyekto apo kat tapno iti kastaado dagiti maawis nga agkabanwag nga adventure into agriculture considering the benefit apo iti agriculture iti agdama. Dating nga proyekto apo kat nagbinuligan ngayon sa yangkat ti Mariano Marcos State University iti panangidaolo iti president iti Dr. Shirley C. Agrupis and the Philippine Rice Research Institute. Manen apo, awisan da kayo, dagitay evaluation forms tayo iti School on the Air,
Please help us improve our program. Paki-evaluate lang po yung programa and dagiti additional information apo nga masapulyo mabalin ilanad ju ijetap na iti kasakat dagiti apo iti ininutan tayo nga isaruno nga ipadanon iti programa tayo. Before the topic ko tayo man gaya man po, dati question ni Sir Charlie, iti napalabas nga pa nagdadanggay tayo, dati no agputol tayo iti kawayan, babaen iti panagusar iti PopEye technology when no full per year, anyat pinuon ti kawayan ti intayo ipang pangruna nga ikaten kuna nakakabsat adu dagiti nagsungbat actually iti text message. Pero kaadwan kat jaka mo no hanyo na alaunay DJ question or hanyo unay nangag kasi 4 years halos lahat 4 years except dagitay kita ni Sir Charlie no kasano na nga i-consider dagiti daduma ngem for sure dati talo itatan ket isu dati winners tayo for the meantime no ited nanto dati nagan dagiti sumarono in forward ko ken kuha na apo. Yam digitay 4 years ti sungbat na definitely haan nga mai-consider digitay kakabsat. Okay, so ni Ma'am Emilia Hervasio iti si Dad Tilawag. Ti sungbat na apo is ikaten tinatay na tainga nakawayan na tuktukol asa nga sisiit dalusan tapno awan pagbalayan ti bauwen no uleg. Dapay na yun dati sungbat na apo pero that's the gist of DJ sungbat na. And then ni Ma'am Mary Kamalig iti Kurimaw manen ni Ma'am Mary one of our very active enrollee ken ni Apo Remigio Edrada iti Sarat Ilocos Norte. So ulitan tayo Ma'am Emilia Hervasio, Ma'am Mary Kamalig ken ni Ma'am Sir Remigio Edrada iti Sarat Ilocos Norte dagiti natuktukol nagango natangke na nakawayan ikaten. So dagiti sungbat da kakabsat haang nga tawen when no yes it's not the year nga damdamagen ni Sir Charlie ngem dagitay ikatan kakabsat tapno iti kastaket masurot dagiti teknolohiya iti PopEye technology. So again congratulations, please send your numbers tani Sir Charlie apo iti mangisend dagiti DJ Premio yo 100 peso load gagayem ken kakabsat. Magdaway na po dito yan ni Ma'am Marisa Atis manipo diti Research and Development iti Mariano Marcos State University may sakadagiti researchers and agdamang project leader iti biointensive gardening nga maipatpatungpal iti agdama funded by the Philippine Council for Agriculture Resources Research and Development. Dengganday apo na dagiti mabalin tayong aramiden to sustain DJ nasalunat natalged nga taraon para iti pamilya. Kadagiti aming agdingdingnig, iti dayto yung programa, Eskwela ti Tangatang, ken iti dayto yung estasyon ti radyo, DWFB, na imbag ngal daw yung aming kagalsat. Pagyamanak man daytoy agundaway, anay ted para kada tayo, tapno mapagsasaritaan, tayo may panggap iti padagbulmula iti natnating. Ken, nuan niya dagiti benepisyo, nga maited dagitoy, aglalo iti kastoy at tiyempo, kada ito'y mapaspasaran tayo ang COVID-19 pandemic. Thank you, Miss Mercy Ganyo, iti opportunity nga agbalin aparte da ito'y programa under ti Mariano Marcos State University. Da ito'y atopiko tayo ita, ket importante launay, tapno maamuan tayo, ti may papan iti panagbulmula, iti adu a klase anat nating, iti maminsan season nga aramaten ti likod wenno sango dagiti balbalay tayo, wenno dagiti nailet nga espasyo,
mai-convert iti vegetable garden area. So, kaya tsuka diti at maadaan iti napintas a salunat, kaya tayo kadi, dagiti bagbagi tayo, kaya malabanan tayo, dagiti saksakit, aglalo dagiti virus infections, kasla iti COVID-19. Dahito e proyekto Biointensive Gardening panlaban sa COVID-19 para sa Ilocos is a project of the Mariano Marcos State University ken napunduan babaen iti Philippine Council for Agriculture and Aquatic Resources Research and Development. So, titapik tayo, iti dayto yung aldaw, ket maitsyempo launay, iti dayto yung sagsagabayan tayo when no may experiensya tayo, a pandemya, na isu ti COVID-19. Ti COVID-19 ket nagbalina na problema, ti sangalubungan, nang rugi pa ilaing iti March 2019. Ti may sang epekto dayto a pandemya, ket ti bantawen no peggad ti bisin a mapasaran, dagiti pampamilya. Apeng agbisin dagiti tao, gaputa may parit ti panagruar ti balbalay. Wenno masapul nga agtalinaed da iti pagtaengan, makwarantinda, malakdown da. Dagitoy a sitwasyon ket limitaran na ti panaggaraw dagiti tao tapno mapandag trabaho, tapno kuma mai-provide ti kanen ti pamilya. Saan da makagatang kadagiti agserbi ti pamilya, ken saan da makalako kadagiti apit da, kadagiti talon da. Iti sabali a lengguwahe saan da makapagsapul iti pagbiag da. Anya ti kuna ni Agriculture Secretary Dr. William Dar, in this time of reality, the threat of hunger is as real as the threat of COVID-19. Kaya't naasawen, adda peggad ti panagbisin, ti pamilya, adda met peggad ti sakit nga iyeg ti pandemya o COVID-19. So, anya ti advocacy wenno programa ni President Duterte paadwen ti makan iti nasyon iti dayto a tiyempon ti pandemya, babaen iti panangsurot tayo iti whole of nation approach. So, saan laing nga dito yung Luzon, Nyem, o repayan ti Visayas, ken Mindanao. May sangamin dito yung a national emergency situation, ket masapul nga ti Department of Agriculture, ket dubyanda, ti kabaelanda nga agi-implementar, kada iti programa, apakairamanan yen, ti Plant Program. Dito'y probinsya tayo ng Ilocos Norte, anyamet ti resulta ti pandemya, adda ti enhanced community quarantine, agtalinay adlaeng dagiti tattao iti uneg ti pagtataenganda, naapektaran ti routine ti trabaho dagiti mannalon, aglalo ti panagmula iti natnateng. Naitunda dayto iti kinabasit ti supply ti nateng kadagiti tiyandaan wenno paglakwan. Dagiti sabali pay a pagkakitaan ket naapektaran. Anya ti programa ti gobyerno, inimplementar ti gobyerno babaen iti DA ti Plant Program. Iti probinsya ti Ilocos Sur, in coordination and partnership iti Department of Agriculture Region 1, in-launch dati proyekto a Biointensive Gardening and its Agricultural Sustainability wenno BIGAS, iti January 1, 2020. Gapu iti kanayon na lockdown, umad-adu dagiti Ilocanos nga involved iti home gardening. Daytoy ngamin ket matulungan ti pamilya nga maaddaan iti umanay ken nakasagana at araon kas itinatnateng nang nangruna iti kastoy a panawen ti pandemya. Umad-adu dagiti babae ti kailokwan ti aginteres iti panagmulmula itinatnateng wenno home gardening tapno sigurado nga adda pagalaan da iti usarenda anat nateng.
Iti lawag si iti, may nga ina kuna nga usaren na ti alad na, tapno pagkalatkatan ti Paul sitaw, wenno utong amula na. Daytoy ket asideg ti kusina na. Iti San Nicolas, Ilocos Norte, may manen nga ina iti nakita na nga masapul nga agmula iti natnateng, iti arubayan na, tapno sigurado nga dalag tanat nateng para iti pamilya na asaanen nga agkaraapan iti tiyandaan. Iti ecology action, may sa dayto nga private a grupo, isursuro na dagiti tattao, iti amin na nasyon, tapno mataronan da ti bagbagida, mainayon pa yen ang mapreserba ti daga. Dayto nga grupo ket agtrabahon iti 40 atawenen, may panggap iti daytoy. Tapno mang-develop da iti small-scale agricultural system, wenno kayat na asawen nga agmula laeng iti nailet nga espasyo wenno daga. Managan daytoy iti grow bio-intensive at sustainable mini farming. Mabalin nga usaren wenno i-apply kasi sino man nga interesado iti panagbulmula iti natnateng. Ti panggep daytoy a grupo ket ipakaamuda kadagiti komunidad. May panggep kadaytoy a sistema ti agrikultura ken ipakaamuda pa yen iti sibubukel a lubong. Datayo nga Ilocanos ket bakuna nga vegetable lovers. Kumpara kadagiti sabsabali nga probinsya iti Pilipinas, agsidsida tayo, wenno pagaayat tayo, ti agsida kadagiti natnateng. Ti Ilocos region, ket tatak na ti pinakbet vegetable production, wenno namamu daytoy gapu iti produkto na nga pinakbet vegetables. Kas kuma iti tarong, kamatis, ken sili. Anya nga ti importansya dagito nga natnateng, dagitoy ket nabaknang iti dietary fibers. Dagito nga ket it prevents constipation. Dagitoy ket good sources of antioxidants. No kuno enta yung antioxidants, napintas dagitoy para iti bagi tayo kasi preventaran na iti saksakit nang nagruna iti cancer. Ti kanayon nga panangan iti natnateng, wano panagsida iti natnateng, ket preventaran na iti malnutrisyon, nang nagruna kadagiti ububig. Ket, daytoy ket nabak ng sources ti vitamins, minerals, beta-carotene, iron, vitamin B complex, vitamin C, and calcium. Agpayso kadagitoy, nga dagiti ububing, kadagiti sa eskwalaan, saan daunay nga ammo, kadagitoy na panawen, may panggap iti natnateng, dagitoy nga ububing, ket pag-aayat da iti mangan kadagiti processed foods, dagiti kaskuma iti hotdog, dagiti noodles, fast food, ako na daw, pandadiretso kadagiti fast food chains. Ket anyamet nga tati mabalin nga remedyo may papan kadagito nga problema wenno kinapudno kadagiti ububing itatan. Masapul nga i-involve tayo ida iti vegetable gardening tapno mamamuda dagiti klase tinatnateng iraman tayo ida wenno itugot tayo ida kadagiti gardens. Ket iyam amu tayo nagiti banbanag imulmula tayo kadagiti gardens tayo. Ti panagayat kadagiti napnateng magrugi dapat iti kinaubing dagiti anak tayo. No dagiti ubing ket masulsuro da iti agsida iti nateng no ubing da paylaeng sandanto nga pagpanawan wenno kanayon tun nga parte daytoy iti eating habit da. So, anya kadi ti makuna nga bio-intensive gardening. Daytoy ket maysa nga panagbulmula
kadagiti na duma-duma nga klase iti natnateng iti basit laeng nga espasyo mabalin nga kombinasyon iti adu nga produksyon ken masustenaran daytoy. Ket daytoy nga proyekto nga insayangkat ti universidad ket iraman na wenno mai-incorporate the organic agriculture ket maidanggay iti gulayan sa paaralan program nga implementar dagiti amin nga public schools iti entero nga nasyon tayo. Daytoy ket maysa nga method wenno wagas tapno usaren na dagiti na ilet laeng nga espasyo. So applicable daytoy iti kadagiti urban areas dagiti lugar no sabino ket adun dagiti balbalay ket basiten ti mabalin nga aramaten nga pagmulaan kadagiti natnateng. Daytoy ket maala tayo ti adu nga klase iti natnateng out of a small garden. So basit laing nga garden ngem adu dagiti maala tayo nga klase nga natnateng. Gaputa agmula tayo met kadagiti adu nga klase iti natnateng. Ti DA Region 4A ipromote dati biointensive method iti panaggarden. Ni Agriculture Secretary Dar iyan encourage na nagkikitap tao iti Laguna nga uray no basit space da ijay. Daytoy ket saan nga dapat nga manglapid kadakwada tapno ag-produce da kadagiti makmakan babaen iti panagbulmula iti natnateng kadagiti balbalay da ken iti komunidad da. Iti panang suporta kada iti nga endeavor wenno gakat ti gobyerno ijay ma-providean wenno maited ti available ken accessible nga masapul ti pamilya. So dito DA Region 4 ket ipromote nan ti biointensive gardening. Isod gapuna nga ti biointensive gardening ket makatulong launay tapno ipasigurado na ti seguridad ti makan kadagiti pampamilya nang nagruna iti tiempo ti krisis ket adda ti ready safe natalged nutritious food para iti pamilya. Itay napan nga bulbulan ket ada dagiti beneficiaries tayo iti daytoy proyekto may raman kadagiti grade 5 pupils kadagiti eskwelahan iti Batak ket naaramid daytoy babaen iti virtual discussions or training kadagiti nga teknolohiya kadagiti ubing may raman meten dagiti principals ken focal persons da. At isimarno nga activity ti proyekto ket nagdibunong tayo kadagiti bukbukel tinatnateng ken dagiti seedlings na patubon nga natnateng kadagiti upat nga napiling eskwela iti Batak. Naki-coordinate tayo iti Schools Division Office of Batak ket naaramid ti pre-dispersal training iti napalabas sa bulan ket itatan dagiti ubing agmulmuladan kadagiti natnateng ket kas makita tayo we monitor them online and sometimes we go to their fields and monitor their gardens. So, why urban gardening? Anya ngamin ti urban gardening. So, makita tayo nga ti garden, mabalin ng usaren, dagiti containers, plastic pots, ken aminen nga available nga materials tapno
pagmulaan kadagiti na duma-duma nga nateng. Agmula dalaeng iti asideg dagiti pagtatainganda. So kastoy ti itsura dagiti garden, overview of their gardens at their backyard. So mabalin nga usaren ti likod ti balay tapno agmula kadagiti natnateng. Ngem kayat ko nga ipakita ti maysa pay nga wagas tapno iti kastakit makapagmula dagiti ubing ken ti subukel a familia iti natnateng iti asideg ti balay da. Mabalin pa yan nga usaren ti sango ti balay. At kunaen tayo, tawagan tayo dito iti edible landscaping. Kontra iti backyard gardening, dito ket usaren na ti sango ti balay. Ket uray no sango ti balay, mabalin tayo nga usaren ti natnateng nga pang landscape. Ket usaren tayo iti plastic bottles nga pagmulaan. Mabalin pa nga agaramid ka iti pathways and boxes. Iti nagbabaitan, mabalin nga mulaan di tengada, iti pathways. Ken mabalin nga usaren ti different colors of vegetables. Ada ti red nga vegetable. Usaren tayo pa iti medicinal plants nga pang landscape ket mabalin met nga usaren iti tiyempo nga kasapulan nga ada ti mausar nga natural nga ba na wenno inumen iti tiyempo nga ada ti sakit. Ket daytoy ada ti yellow green, red, grayish green, white and green, combination of colors. Mabalin pa iti agusar kadagiti stones and jars. So ti hardscape katipon na ti softscape. Kaya't nga sa hardscape mabalin agusar iti stone and jars. Ket ti softscape tayo iso dagiti mulmula wenno natnateng. Mabalin pa iti agusar iti trellis para iti landscape tayo iti sango. Mabalin nga kastoy ti itsura ti garden, use of different shapes and showing also the stones. Uray pa iti herbal garden, mabalin pa nga i-combine iti vegetable garden tayo. So daytoy example iti shapes when sukog ti landscape tayo iti sangwanan ti balay. Dito'y ili ti Batak, adda ti upat nga elementary schools nga na-involve iti daytoy bio-intensive gardening, ket dagitoy may konsiderar nga urban schools. Kas kumay iti SBMES or Hilario Valdez Memorial Elementary School, BES, Baay Elementary School, ti Cames wenno Catalino Acosta Memorial Elementary School, ti MMES, Mariano Marcos Memorial Elementary School. Ket kadagiti nga eskwela, nagibunong tayo kadagiti amin nga masapul da kas kumadagiti mula kas tapayan kadagiti organic fertilizer kas pangrugyanda kadagiti gardens nga i-establish na. So kadagiti sumarno nga ibaga kada kayo sa kasano ti panagmula kadagiti vegetables wenno natnateng napanmi imbulong kadagiti ubing ket maalayo ti mabalin yung maala kadagito iransat ngem nasisita unay nga maamuan tayo tanong maamuan tayo dagitoy aginteres tayo met iti panagmula kadagitoy nga natnateng. Panagmula iti karabasa. Anya ti maited ngamin ti karabasa. Daytoy ket nabaknang iti vitamina A, B, calcium, phosphorus, and iron. Dagiti bukel ket napintas met nga source ti protein and zinc
Adaan daytoy iti carbohydrates, steroids, proteins, and amino acids. Adaan pa iti fats, pentosan, and ash. Kasano ti panangisagana kadagiti imula tayo nga bukel ti karabasa. Isok tayo daytoy iti overnight ket tapno na pintas ti germination daw no panagtugo da. Ibunubon tayo daytoy iti plastic trays, uno seed trays, nga naadaan iti 3:1 ratio ti ordinary garden soil, nalaukan iti organic fertilizer. Masibugan iti 25 to 30 days nga inaldaw. Ket iti panagmula iti no kaspagarigan agmula iti floods when no field area, ikan tayo daytoy iti 75 grams per hill, and complete fertilizer 120 60 NPK. Daytoy ket no agmula tayon iti bukel when no napatubo nga bukel ti karabasa. So mabalin tayo met nga applyan iti complete fertilizer 1 to 2 no container patlusaran tayo 1 to 2 tablespoonful per hill nga nalaukan met iti organic fertilizer. Ket anya kaditi kapintasan na panagmula iti karabasa. Mabalin tayo nga agmula iti October. Kendo agmula tayo iti panagtutudo, masapol nga ti area tayo ket elevated area. Agmula tayo kadagiti lugar nga nangato iti organic matter na makuna nga organic matter no ti daga tayo ket friable wenno naruka nga daga. Ti lugar nga pagmulaan tayo ket dapat nadalus. No taltalon met ti pagmulaan, masapul nga maarado iti mamindwaw ingana mamitlo nga daras. And then mapalpalan daytoy, then agaramid iti double row furrows. Wenno gurit. Maikan daytoy iti organic fertilizer 50 kilograms per 1,000 square meter, kasangwanan nga maalip epan. So, dito applicable na no, kaya tayo nga nadalus di maharvest tayo nga karabasa, iti tiyempo at tutudo, ikan tayo iti Marso, iti puon ti karabasa, o nagiti paglugaran, nagiti bungbunga na. Mabalin nga, agmals tayo, kadagiti gurit. Ti panagmula ti karabasa ngamin ket agwakrat ti kanopina iti agingga iti 15 meters. So agmula tayo iti 1 to 2 meters ti kaadayo ti kada puon. So sibugan tayo digiti mula tayo karabasa once a week with 2 liter per hill every other day. Sibugan tayo, kalpasan nga, ma-applyan iti ganagan. Ikaten tayo met, dagiti ruot nang nangrunan no, ubing pa'y dagiti wano adda iti vegetative stage. Agusar tayo iti trellis, nang nangrunan no, agmula tayo iti likod, when no samot ti balay tayo, mabalin tayo nga usaren, dagiti bamboo poles, bueno, dagiti na talintig nga kawayan. Bueno, branches, no, ano ti mabalin nga available yung materials nga usaren tayo nga pagsapaw, bueno, trellis. I-train tayo dagiti vines, bueno, ipasuro tayo kadagiti sapaw, tapno napintas ti panagwaras, ti canopy, bueno, dagiti bulbulong, ti karabasa iti sapaw.
Kasano pa nang imanehar tayo kadagiti peste nga agatake, iti mula tayo karabasa. Mabalin tayo nga agmula, kadagiti kadaanan nga mulmula, kas kuma iti marigold, cosmos, at iti purikot, uno hot pepper, basil, dagito'y kat agserbi nga mangpaadayo, kadagiti insekto nga mga takar, kadagiti mula tayo. Mabalin pa'y nga agusar iti detergent soap, inawnaw daytoy, ikan iti 1/3 nga kutsara kada litro ti danom. Ket daytoy nangruna nga i-control na wenno pagsyaten na ti white flies. Ti panag-harvest o no panag-apit iti karabasa ket kasangwanan nga mangrugin nga ag-dry up ti pupurusan na. So, no agidulin met iti karabasa, tapno urayan tinapinpintas sa presyo, ket mangibatid sang kabasit nga pupurusan ti karabasa. So, marno ket no kasano ti panagmula tayo iti parya. Ti parya ket adumet ti maited na iti bagi, adu ti benepisyo na, anti-diabetic iso na, anti-cancer, antioxidant, immunobooster, napintas para iti puso, ken papintasen na iti kudil tayo. Anya ti kasapulan ng environment wenno klima di parya nga emula tayo. Mabalin tayo nga agmula iti anyaman nga bulan ti tawen. Ngem napinpintas wenno kapintasan nga agmula iti bulan ti October hingga ti December. Nalaka nga malayos wenno susceptible isuna iti adu nga dandano ken tikag. So masapol nga i-consider tayo dagitoy. Agmula tayo iti lugar nga medyo slopey no tiyempo ti tudtudo ken may sapay agmula tayo kadagiti areas nga saan nga na infektaran iti bacterial wilt ken nematodes dagiti area nga namulaan iti solanaceous vegetables kasla kuma iti tarong, sili ken kamatis. Dagiti rekomendado nga variety ket Santa Rita, Jade Star, wenno native. Kasano nga isagana dagiti bukel tayo nga imula. I-offer tayo daytoy iti danom iti 24 hours, then bugwan tayo daytoy. Ag-apply iti 50 grams kada puon iti organic fertilizer, kasangwanan nga agmula. May nga bukel, iti ipantayo kada puon, mabalin met nga dua. Iti uneg, kauneg, ti panagmula, ket 2 cm, ket ti space between rows, ket 50 cm between hills, and 1 meter between rows. Ibunubon dagiti bukel ti parya iti plastic pots. Ket daytoy ket ready nga mai-transplant wenno maiyakaren iti pagmulaan 3 weeks 3 nga lawas kalpasan ti panakay bunubon na. So ayan na nga lugar ti pagmulaan tayo daytoy ket dapat nabaknang iti organic matter wenno ti daga dapat ket na friable wenno naruka. Dito ket adu ti kailangan nga fertilizer so ag-side dress tayo iti 2 tablespoonful urea at 28 days after planting. Nag-apply manen iti 2 tablespoonful complete fertilizer per hill. Pagkalpasan wenno every 14 days for 3 months. Water the plants once a week
or as the need arises for May to June planting. Kasano ti pa ng monitor tayo when no pa nang kita no dati sakit dagiti mula tayo. So masapul nga masansan tayo nga bisitaen dagiti mula tayo parya. Ket no agbungbungan dagitoy mabalin met no basiti area tayo, basiti mula tayo, irap tayo dagiti wala bungonen tayo ti papel, dagiti bunga, dagiti parya tayo. Tapno saan nga matakar iti insekto. Ang harvest tayo iti parya, may isang bulan, may sakat gudwa a bulan. So marno ket kasano ti panagmula tayo ti petchay. Anya kadiri iti benepisyo nga maited ti petchay. It improves hormonal balance and muscle control. I-maintainer na ti emotional and mental nga estado tayo. I-control na ti nervous system tayo. I-boost na ti immune system. I-improve na ti health ti puso. Patengkenen na ti tutulang. It prevents cancer. Tulong against hypertension. It keeps skin glowing. It repairs body tissues and detoxifies the body. Kasano ti panagmula o ino panagibunugon dagiti petchay tayo. Babasit ti bukel ti petchay ket mabalin tayo nga ibunugon tayo iti tray nga adaan iti na mix nga daga nga adaan iti organic fertilizer 3:1 or ordinary garden soil plus organic fertilizer. Ti kayat ti petchay nga daga nga pagmulaan ket naruka na nalakang masigatan ken nangato ti organic matter na. I-transplant tayo digiti bunubon tayo nga petchay 2 to 3 weeks after sowing. Kasano tayo nga i-apply dagiti abono wenno ganagan para iti petchay tayo. So 50 grams per pot or 5 tons per hectare and complete fertilizer 1 tablespoonful per pot. Apply sulfate after 5 days after planting, then after 10 days. So, alisto lang amin kakabsat nga iti petchay ket ma-harvest. So, alagaan tayo habang dumakdakkel dagitoy ket maapit iti mabitlaeng nga tiyempo. Iti panagsibog wenno panirigate kadi iti petchay tayo ket every other day no kaimulmula or as the need arises no kailangan laeng ti mula. So tayo ko nakita nga harvest tayo tika-atidog ti panag-harvest tayo balin nga staggered tayo depende no ilako tayo dagitoy ket saan tayo nga pagigiddanen no aduunay ti supply iti market. At depende iti management tayo. So, within 2 months, 1 to 2 months, kanayon tayo aglaklakon, karigiti petchay tayo. So, kasano iti panagmula tayo iti kangkong, wenno balangig, wenno water spinach. Anya ti maited ti kangkong, wenno balangig. Detoy ket rich in nutritional value, dagiti bulong na ket adu ti nutritional values na. It is rich in dietary fibers and adu ti amount ti vital vitamins na. Makunaen tayo ti kangkong leaves ket adaamin ken kuana. It has therapeutic benefits. It benefits skin health. It boosts the immune system. Anya ti variety nga imula tayo. Imula tayo daytoy upland kangkong, wenno daytoy Chinese kangkong. Daytoy bukid ti kangkong ket mabalin tayo met nga iuper
iti agmalen. Then, imula tayo dito iti trace, na daan iti potting soil, ket mabalin tayo ng transplant dito nga seedlings, no at daanan dito iti upat, aging gati inyang nga inches nga katayan. So, sibugan tayo iti mula tayo nga kangkong every 1 to 2 days. Si dito ket bulong manes, like pechay, alagaan tayo dito, tapno iti kasta, ket mahala tayo iti best kenkwana. Ket no aglako tayo, napintas nga alagaan tayo during this short days nga maimula isuna, kasi leafy vegetable isuna. Ag-harvest tayo, iti mula tayo nga kangkong 1 month after transplanting. So, agmula tayo iti sweet potato wenno kaong. Dito'y MMSU, adaan tayo iti accessions, ket kunain tayo nga dito nga crop ket indispensable crop. It is a popular choice of many poor farmers in remote areas. Kung nangarutimay sa administrator tayo nga adalakit di, timula na nga kaong, kaya agbyag isunan. It has widely gained recognition in the economic development of the country because of its versatility and enormous uses. Adu, pakausaran ti sweet potato wenno kaong. Nabaknang dito iti carbohydrates, dietary fiber, and beta-carotene. It has micronutrients, nga may raman dito yan iti akas iti vitamin B5, vitamin B6, and manganese. Agmula tayo iti sweet potato, iti dry season, kalpasan iti panag-harvest o panag-gapit iti pagay. Tidaga after harvest ti rice, ket nabasa pa laeng, medyo ada pa lang ti moisture na, so napintas ti agmula iti dayta nga season. Iti Ilocos, ti sweet potato, ket maimula iti distance ti 25 to 30 cm between hills and 75 to 100 cm between rows. Ket i-control tayo met dagiti agatak nga insekto, ken agusar kadagiti naresistansya nga accessions wenno varieties, ken dagitay virus-free planting materials, and mabalin met nga agusar kadagiti insektisidyo para kadagiti insekto nga agatakar iti mula tayo nga kamote or sweet potato. Mabalin tayo nga i-harvest wenno apiten ti kaong wenno kamote 90 aging 105 days after planting. So, kadagitoy nga naipresentar iti dito agundaway overall in these times of the COVID-19 pandemic, saan tayo nga agdanan. Nulakit di, nasurutin tayo iti programa ti gobyerno, ket aramidin tayo dito plan program, makisabay tayo kadagito nga programa ti gobyerno, nga isay-sayang ka ti Department of Agriculture, kastapayan kadagito agricultural schools, no aramidin tayo dito, saan tayo nga agkurang iti makan kadagiti lamisaan iti masapul iti pamilya tayo. These are truly helpful, makatulong dito iti napintas nga resistansya dagiti bagbagi tayo. Ket mabalin tayo nga labanan dagiti infections wenno saksakit nga umapay kada tayo kasla kumaki daytoy COVID-19. So, dagitoy laeng kakabsat, mabalin kong iburay itang agundaway. Ket, thank you very much for listening.
God bless our best PDG kakapsat iti lecture ni Ma'am Marisa, very simple vegetables nga alisong apiton including deti kamutig. Adu dagiti different varieties iti kamutig apo iti MMSU no adda dagiti interested kada kayo mabalin nyo apo iti ag-message in as much nga da kayo kat enrollees iti school on the air. Please tell us if you are interested. We'll provide the initial planting material dagiti ni ikan tayo itatay earlier this year nakapagbagas da na po kat nakadado ti nakalida. So no interesado kayo mabalinda kayo nga i-sharean sa gabasit nga pangrugyan apo no kamutig ti pagsaritaan kat nga problema at panagaduda. Different varieties, violet, yellow, then sapay orange kakabsat. Okay? So before nga agmudo tayo apo, ag-text kayo man, what's all about the bio-intensive gardening. Brief description sang kabasit lang apo, no ana iti pan nakaawat yo iti pakasiknan iti bio-intensive gardening. Ag-text kayo lang kadagiti official numbers tayo apo, or iti messenger ken Facebook page iti MMSU. Adaday ti agururay apong premyo kadagiti makaitad. Kitaan tayo to apo dagiti i-text yo on your own kasano iti pan nakaawat yu pakasiknan apo deti bio intensive gardening. Awanin iti oras tayo pa iti dating agundaway once again tinakin kabsat yu manipod iti Mariano Marcos State University Marsiganyo iti agtultuloy a panarabay iti presidente tayo Dr. Shirley C. Agrupis manipod iti stasyon kadwa tayo iti benegti controls kabayan Janubien iti transmitter site kabayan Maylagawiran iti studio. Iti agtultulay po panangidanon tayo iti programa. Awisan da kayo po iti panakidanggayo kada kami. Kadagiti panagbuya tayo iti FB Live kastameten iti panagdingeg iti radyo. Awanan ti oras tayo once again. Ganan na tayo amin sa nga pada kakabsat ken kastameten. Happy weekend everyone.